Gaymei lou thuan meic guayna ta thuan riu e. Asei Delhi NCR khou RPD le RCPD ruina host swmei program, Rongmei second fresher meet cum Charuang hei asei hei nai puni the. Kumna taw hei ai ready sw thau puni the, WhatsApp ram sap sw tang the. Na hei tuang program khou tei ram mpeyna exciting sw nimei tuang mpeyna nai e. Hei guay tei zauh khang thang tei venue tei ariu dat khou taw tapat puni the dressing swna. Program tuang venue twn tang bam the, taw hei athei thu datlou bammei hei, hei hei display lou tuang the, culture tuang. Ruangmei tuang pheyban nunc the hei hei. Ai ta kaning a, sponsors khatni advertisement guay ni lialou dat ni. Hei ai taw ding bammei hei hall the, auditorium the, Daulat Ram College khou the. Hei, main chef the. Apou diangmei the hei hei. Hei thang kau thu hiloumei tei food item the. Thang ruina car parking the. Hei twn hei car park swlou lana. Hei thang e tagu kan the, taguna. Hei auditorium gunmei tuang entry the. Hei hei. Hei auditorium lungc khou the. Sei tuang program ta kei nimei. Hei hei. Apou the hei ne. Anei asei, gari khat khou kai ncham tuang the, mi tuang program hei kazauh tow khang ngana. Anei ni u thu ruina Burari kailuang thu rui kai tuang the. Rongmei tuang fresher meet. Rongmei fresher meet cum Charuang kaluan kaneimei the sei hei. Gay the. Zang zang a mathang mathang lian kai dat puni the. Tau program luai the, tau hei 7:30 hian the, kumna tau program tuang venue bam khou ruina tau kai nganvna khang ta pat dat puni the, kai thu ruina guang dat lakna mi tuang vlog hei end lou dat puni the. Gay the, tau thu program tuang venue bam thu ruina gayna kai guang tang na the. Na mi tuang vlog video kasiam nga ruina ai ni u tanna lak the. Hei zaeng khou ruina nangniw ni ata khalou tu swna tuang channel hei growth sw khang subscribe swlou tho, subscribe sw mak bam khwan ni the, khatni like swlou tho, share sw nuh nuhmei guay khou ni zialouna share swlou tho, atuang channel ni neih khat neih khat growth sw ngam khang. Gay the, mi tuang vlog thu sei ruina hei twn hei luaimei sw ni the. Zaucloumei khang ta thuanc ku the.